Hello, welcome back to another video. Aji moi notun video loi kena ahi ase. Hoile moi bisi bhag tu moi kheti laga aro ene farmers khan ki ki laga he dikhai thake. Hoile ami nishina YouTuber na notun khan karne moi kiba ekta dikhai dibo mon jai ase. Ami khan mobile ba khicha bi bhal ase, hoile voice quality eman bhal nolai na. Ketia voice quality bhal nolabo, to sa manu khan bi eman moja nalage. Aro ekta side ene ekdam free ba berabole mon thakile to ami khan example ekta dibo. Ami khan yate clip lagai na khota kuri tu na. To hoile bi rushi lamba howa karne aman ekta free nohoi to. Means berabole mon jaile bi aro ene nai jungle khan te ekdam diktar pai to rushi lamba howa to. To ami etu khan, etu use kuri thake moi. Etu wala to he wireless microphone ase. Etu ene moi etu use kuri thake moi bishi bhag etu jungle te beran te. To voice quality tu ene thik thak ase. Hoile bi ketia poisa na aro poisa thaki time te aro etu bi bhal use kuri loise koile tu bhal. Hoile ene thik thak ase, eman voice bia ase eneka bi nohoi. To moi etu he lagai na bishi bhag kuri thake. Etu keneka ase koile tu, etu wala tu ami khan live show na, etu kam te bi bhal hobo, interview na, ena time te bi use kuri te bhal ase. Etu kena use kure koile tu, etu wala tu ena thakibo he. Ami use kurise de etu. To etu ase, etu yate dhalibo. Aro etu wala tu ase he, etu wala tu mobile te dhalibo. Aman phone te charge kuri na, to etu te dhalibo. Hoile bi eneka ase, mobile hoile bi etu olop kiba ase de he, eneka te ghusibo, keneka kobo? Eneka type te ghusibo de, mobile hoile bi. Etu mobile te dhalibo. Etu piche te etu wala lagabo de, laga piche te etu wala na khulibo he. Na, eneka khulibo de. To apuni khan bi dikhi thakibo, etu olop red bi ulai ase na, that means connect hwa nai phone te. Ketia aman setting jabo de, setting te jai kena, phone te setting jai na, OTG na, OTG ekta thakibo de. Tate on kura piche te, na, etu laga piche te on kuribo de, on kurise koile to, eneka nai he, on ketia connect hoi jabo, to etu green hoi jabo. Green hoise koile, that means etu phone te connect hoi jaise. Eneka ase. Off kuri dibo nai. Eneka ase. Aro iPhone khan use kura khan to, tahan karne bi ekta ase koi. Etu charge kura la ase. Etu ke charge kuribo lage. 1 ghonta nishina charge kurise koile to ene hoi jabo. Ene 2 ghonta, 3 ghonta to jai etu wala to. Etu wala ase he. iPhone thaka khan to etu ase he. To etu ase na he, etu wala to yate dhali dibo. Ena dhala piche te dhalibo iPhone thaka khan to. Aro moi nishina simple thaka khan to etu he dhalibo. Eneka ase. To bahar te jai sabo, bahar te jai kena, hoile bi ekta yate likha hisab te tahan pa koi ase, 20 meter tok te khota kurile paribo, bhal pa khota kurile paribo. Hoile moi bahar te jabo na, bahar te jai kena ekbar test kuri sabo. Etu kineka ase, kiman lamba tok jabole pare na, 20 meter above bi jabole pare na napare, to ekbar bahar jai na test kuribo. Aro khota kom te mobile tu najanibo, to apuni khan eni video sai te janibo, oh, voice quality tu biya ase, bhal ase, apuni khan bi comments dibi. To bahar te jai kena ekbar test kuribo, nei? Etia moi khota kura tu etu ase, etu Boya la, etu para he khota kuri ase, etu la quality kina ase, apuni khan bi huni thakibo. Etu use kuri ase moi. Etu piche te aro tai la tripod na, tripod tu moi Ulanzi la use kuri ase. Shuru kuribo ni, yate para moi khota kuri na niche tok jabo. To etu la voice quality kina ase, apuni khan bi huni sabi. Etu rasta tu eneka ja tu ami khan Mobinchukit, Mokokchung ena te jabo etu rasta. Bishi bhag etu rasta para Mangku na, Mangku para eneka hoina bosti par hoina jai thake. Apuni khan dikhi thakibo ekdum mountain, mountain thaka toh. Ephale Mokokchung, ephale Chungtia, eneka ase. ase, moikhan la climate tu bhal ase. Acha, kene huni ase voice tu? Moi la hisab te 20 meter par hoise na ki na bhabi ase. To quality tu kenika huni ase apuni khan? To iman thoki ene ghurai sabo. Moi la hisab te 20 meter tu par hoise pare. To ene return ahibo. Ama la besi bhag tu manu khan to kheti te jai jabo, kunba farm te jabo ena nahe. Ena jai samne aro sob manu ena. Aro moikhan la bosti te kuta toh eman nadikhibo, kile koile toh mana ase. Kuta toh napali na nohoi, pale hoile ghor te na thik thak pali kena eneka kore. Aro gahori bi hobi rasta osor ena te na ghor osor te gahori khan bi napale. Kile koile gahori la pai kena gundai toh. Toh osor osor neighbor khan bi diktar pai etu karne olop bosti na olop par hoina jungle ena te pale. Ena ase moikhan la bosti la toh. To voice quality kenika hunise apuni khan jani dibo, bhal na biya ase? Apuni khan bi kenika lagise voice quality tu? Ene moi la side pa tu moi tu ene thik thake ase. Kile hoile poisa la hisab te ase. To ene bhal ase, aro poisa thakile aro bhal wala kinibo. To apuni khan bi bhal lagise koile tu etu order kuribi. Ene online te pai jai, Amazon te bi pabo. Aro bi moi loa tu etu Meesho pa loa ase. Moi koa nishina 1300 na 200 moi phorise. Eneka ase. To ene thik thak ase. Ami khan bishi bhag olop free hoina berai kena ena khota kurise koile toh, etu lohe bhal ase. Rushi bi bhal ase, hoile bi bishi bhag diktar lagi jai na, moikhan free ekta nohoi toh. To moi toh etu itya tok toh use kuri ase. To quality moi karne thik thak he ase. To apuni khan bi kina ase, apuni khan bi bhal lagise koile toh order kuribi. Ama nishina notun YouTuber khan karne etu bishi bhal ase, bishi benefit ase. To video toh imane kiba kuribo. So see you next video. Okay, bye bye.